Yang kami hormati Bapak Camat Kecamatan Baranti. Yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Baranti. Yang kami hormati Bapak Kepala Madrasah MTs Negeri Baranti, yang kami hormati Bapak Komite, dan kami hormati dan kami banggakan bapak-bapak, ibu-ibu, para tenaga pendidik dan kependidikan dalam ruang lingkup Madrasah Sanawiyah Baranti, yang insya Allah akan selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan anak-anakku sekalian, para santri dan santriwati yang kami banggakan. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil kitabil hakim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang insya Allah akan senantiasa mendatangkan berkah dan syafaat dari Rasul. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada kesempatan yang penuh berkah dan bahagia ini, kepada engka maneng tudang maddeppungeng dalam rangka memperingati salah satu peringatan yang rutin kita laksanakan setiap tahun. Samanna irisedding engka kurang narekko tahun ini berlalu tanpa memperingati peringatan Maulid atau kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat dan anak-anakku sekalian yang kami cintai. Hari ini kita melaksanakan salah satu acara, iyanaritu peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti dan sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro pappojitta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam berbeda kalau kita mencintai makhluk lain. Karena kenapa, dirahmati Allah, mencintai Rasulullah itu adalah balasannya surga. Aga naseng Nabitta, "Man ata'ani faqad ahabbani," nigi-nigi naseng pojika, macciorika, berarti napojika tu. "Wa man ahabbani," nigi-nigi naseng pojika, "kana ma'i fil jannah," sibawaka tu matu tama suruga. Namun dalam hal ini parellu ro yukuru-ukuru ro kapang magangngaro pappojitta lao ri Nabitta. Kalau kita ingin mengukur dan membandingkan sesuatu, iyapa tu nariksa ukuranna siddi aga-aga, kega matana, kega maringeng, narekko to mala seddi perbandingan. Nah, pada kesempatan ini saya ingin sampaikan, makanja tu narekko sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam riala perbandingan. Tentu kita pelajari di pelajaran SKI. Karena saya lama di madrasah kurang lebih 15 tahun. Sampai hari ini masih menjadi pimpinan pondok di Madrasah Sanawiyah Al-Barakah TTA Haji Polewali, meskipun sudah 5 tahun saya tidak sempat bertatap muka dengan santri dan santriwati yang ada di sana, karena kurang lebih 5 tahun ini saya terangkat jadi ASN di SD 6 Benteng, dan saya kira di sini banyak anak-anak saya di sini dari SD 6 Benteng. Bisa dinaikkan tangannya. Weh, banyak ji. Enggak tongan. Kehadiran saya di sini juga saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menikmati kembali suasana di madrasah. Yang kurang lebih 5 tahun ini tersita waktu saya di Kecamatan Baranti. Anak-anakku sekalian, tentu kita pelajari SKI, Sejarah Kebudayaan Islam. Mungkin lain istilahna makkukue, atau masih Tau masih. Engka tu ya guru itu, kalau tidak salah itu kelas 2 kapang. Khulafaur Rasyidin. Oh, kelas 7. Ya, Khulafaur Rasyidin itu ada empat sahabat Nabi yang menggantikan Nabi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Dan ini juga seringkali disebut dengan istilah Amirul Mukminin. Yang pertama, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, digantikan oleh khalifah pertama yang bernama Abu Bakar As-Siddiq. Meninggal Abu Bakar As-Siddiq dalam keadaan sakit, diganti oleh pengulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Meninggal pengulutta Abu Bakar, apa, Umar bin Khattab, yang pada waktu itu dibunuh oleh seorang yang bernama Abu Lu'lu'ah, maka digantikanlah oleh pengulutta Utsman bin Affan. Iyaro pengulutta Utsman bin Affan mattengngangngi massempajang, tiba-tiba masuk pemberontak dari kaum Khawarij, langsung menikam beliau. Beberapa saat kemudian pun meninggal dunia dalam keadaan terbunuh, dan pada waktu itu langsung digantikan oleh Ali bin Abi Thalib. Inilah keempat sahabat Rasulullah yang dikenal dengan istilah Khulafaur Rasyidin. Kita bedah satu per satu. Magaro pappojinna lao ri Nabitta. Yang pertama, pengulutta Abu Bakar As-Siddiq. Iyaro pengulutta Abu Bakar As-Siddiq termasuk sahabat Nabi yang paling mencintai Nabi. Batena mappoji lao ri Nabitta. Dalam sejarah dia dicatat adalah laki-laki pertama yang mengimani dakwah Rasulullah. Laki-laki yang pertama yang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Magaro pappojinna lao ri Nabitta. Dia selalu membenarkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Bahkan ketika semua orang tidak percaya apa yang diucapkan Rasulullah, Abu Bakar selalu tampil bahwa apa yang diucapkan Nabi Muhammad, meskipun di luar daripada nalar manusia pada waktu itu, saya akan membenarkan dan saya akan mempercayai beliau. Makanya pada waktu itu, ketika peristiwa Isra Mi'raj diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya yang mempercayai. Selamat datang kepada Bapak yang mewakili Kodim atau Dandim, dalam hal ini Bapak Babinsa. Nah, kita lanjut. Kenro inang leturo. Nah, napattongeng maneng termasuk peristiwa Isra Mi'raj yang tidak masuk akal. Aga de' nalakkalang. Makkeda Nabitta mammerajai pura namo massempajang Isya yolona subuh nangka lisu paimeng. Nah, sementara perjalanan ditempuh Nabi, jarak antara kota Mekah dan Palestina itu dalam sejarah pada waktu itu dicatat, kalau menggunakan kecepatan unta, 40 hari, 40 malam nappa wedding pepe. Kemudian menre si Nabitta ko langi pitu susungnge. Kemudian setelah itu, menre Nabitta ri Sidratul Muntaha, ri siddi alam yang tak bisa ditembus oleh siapapun. Kemudian diceritakan Nabi, banyak yang memeluk kepada Nabi. Bahkan termasuk umat Islam pada waktu itu terpecah menjadi beberapa bagian. Ada yang menjadi munafik, ada yang kembali menjadi kafir pada waktu itu. Tapi tampil seorang Abu Bakar membenarkan apapun yang disampaikan oleh Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meskipun jauh daripada Isra Mi'raj ini, maka saya akan tetap mempercayainya. Pada waktu itu diberilah gelar dengan gelar As-Siddiq. Aga yaseng As-Siddiq? Turi maraja mappattongeng. Nah, jadi itu As-Siddiq tania itu ambo'na Abu Bakar. Ya, asenna ero gelarna, pattellarenna. Pada me itu Abu Hurairah, sitongenna tu, tania Abu Hurairah asenna. Tapi maladde napoji cokie, gangkanna yaleng gelar ko Nabitta, ambo coki, ambo'na coki Abu Hurairah. Kemudian, iyaro pangulutta Abu Bakar betul-betul menunjukkan cinta dan loyalitasnya kepada Rasulullah. Angkanna engka wettu Abu Bakar ketika dipanggil oleh Rasulullah berhijrah ke Madinah, mustinna ero Nabitta jokka lao rijangngi, nasaba iyaro Madinah ko rijanna kota Mekah. Mustinna Nabitta jokka lao rijangngi. Tapi ero wettue nini jolo Nabitta, jokka lao tenggarai. Kega Tenggara? Ah, koroe. Sudu'na timorang ilotang, Tenggara sannero. Iyaro wettue, mungkin dalam hatinya Abu Bakar bertanya-tanya, magi jaro Nabitta ro, na mustinna tapotong kompas manna lo ri jang, manessani Madinah koro, magi sinaga macca na cenne nini jolo Tenggara. Tapi namanya orang yang sedang bucin, yang sedang cinta kepada Rasulullah, cintanya tanpa syarat, de'na mega pakkutanana. Iya ko idi kapang, maja nangka itio lambo, nangka nerrala manessai. Masi nangka to macca na cenne. Apa mega to to ana sikoro makkoro. Iko isure ko gurunna, maja nangka jama bawani je. De'na mungkin nelorangi masalah gurutta. Itulah yang dicontohkan oleh seorang Abu Bakar, loyalty. Ternyata dalam sejarah diceritakan, iyaro pale Nabitta eloi leppang ri siddi goa untuk beristirahat, yang namanya gua, dua tu goa terkenal. Marepa nale Nabitta, yang pertama Gua Sur dan Gua Hira. Yang disinggahi Nabi ini adalah Gua Sur. Iyaro wettuero nalapa manenni sininna goro-goroe Nabitta yang mungkin namasuki binatang buas. Wettunna marasa amani Nabitta, maka berkatalah Nabi, "Wahai Abu Bakar, maga itu sedding di? Idi ga melo istirahat jolo na iya majjaga atau idi iya jolo istirahat na idi majjaga?" Aga nasa Pangulutta Abu Bakar, "Degaga cau kanja narekko idi na engkau lebih utama daripada saya, ya Rasulullah." Maka pada waktu itu, napallempuni ajena Pangulutta Abu Bakar, nainappa nasuro Nabitta matinro, mangkangulu ri poppanna Abu Bakar. Matinro Nabitta, bahkan engka makkeda, onrona bettuna tekko Nabitta mallaleng, mangaro-ngaro Nabitta matinro. Wettunna mammattinro Nabitta, tiba-tiba dari salah satu lubang yang belum sempat ditutup, terdengar suara desisan ular yang hendak mengarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Pangulutta Abu Bakar, wettunna nasedding, bahkan nitani iyaro ulae melo lolo maddepperi tappana Nabitta. Tiba-tiba napalolo ajena Abu Bakar iyaro suwaliro, nalapa iyaro goro'na ulae. Tiba-tiba ular terkejut, matteru napitto ajena Pangulutta Abu Bakar. Iyaro wettuero liwa ladde peddina, elo ladde gora Pangulutta Abu Bakar, napappa peddi menahan rasa sakit karena baru-baru dipatok ular. Tapi na karena engkai Nabitta mammattinrona ri yase'na poppanna, maka natoa lillana, seru kasi makkapeja matanna Pangulutta Abu Bakar. Nangkaullangi aja na bersuara, barakkommengi tettai mammattinrona Nabitta. Namun apa kata, apa boleh dibuat, namanya manusia biasa, kalau sudah merasa kesakitan yang sangat, sangat, sangat besar, tiba-tiba massu riale wae matanna Pangulutta Abu Bakar. Metti wae matanna Abu Bakar, pas teppa ko pili'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Takkittai Nabitta, matteru tudang Nabitta, matteru nita sahaba'na terri. "Eh, sahabatku Abu Bakar, magi tu muterri? De'toga musessani tu alemu macciorika, musalai sininna kehormatanmu, musalai sininna waramparammu ri kota Makkah, makkokkoe mancaji DPO no, nappakatunna no toe gara-gara mengikuti dakwah saya, de'toga tu musessani alemu?" Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Tassimperre kama-kama, tassetitik pun dalam hati saya penyesalan mengikuti engkau ya Rasulullah." Eh, suro Puang Allah Ta'ala, taddampai kasi, de ulle tangi peddina, silalona puraka napitto ular, mappammula dipanas dingin badanku sehingga air mata saya keluar. Ero wettue yo lima deceng-deceng ni ulae. Itu salah satu mujizat Rasulullah, mampu berbicara dengan ular pada waktu itu. Akkeda ula, deppe ko jolo podakko. Utanepa, jangankan darahnya, jangankan juku'na Abu Bakar, amo wilu assilampana Abu Bakar, de'to mulle gessai, de'to mulle manrei. Upasa ula, magi mutoa sahabatku, na de'ga salanna. Makkeda ulae, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, ribuan tahun yang lalu ketika saya diciptakan oleh Allah, aga nappasang Puang Allah Ta'ala, eh ula, baja sangadie, ribuan tahun yang akan datang, saya akan menciptakan kekasih sayang yang bernama Muhammad. Barang siapa yang mampu mendapati dirinya, kemudian memandangnya dengan perasaan dan tatapan kasih sayang, maka diharamkan jasanya untuk dimakan api neraka, manessai surga." Mello doang ri Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, alengnga kasi umuru sehingga saya mampu menjumpai kekasihmu itu Muhammad, dan saya akan menatap wajahnya dengan perasaan kasih sayang. Dan hari ini tibalah saatnya penungguan saya. Elo ladde na mite tappata ya Rasulullah. Maga sinangka ajena Abu Bakar lo tokkaika. Mau tidak mau, meskipun saya tidak punya urusan dengan Abu Bakar, tette ilo toa nasaba mage, ettatu tajeng-tajeng melo mitaki, magi nangka nalawa pakkitakku. Dengan sangat terpaksa, upitto ya Rasulullah. Amo pale ulae marennu to melo mite tappana Nabitta. Pada waktu itu nalani miccunna Nabitta. Kemudian dibacakan Bismillahirrahmanirrahim, diusapkan ke kakinya Abu Bakar, de'na metta purana diusap, tiba-tiba hilang sakitnya, sembuh tanpa meninggalkan bekas sedikit pun. Apa yang kita ambil daripada Abu Bakar ini? Bahwa Abu Bakar itu memiliki sifat yang namanya loyalty, loyalitas tanpa batas, tidak usah banyak tanya. Iya ko ipercayani tauwe, iko ipojini tauwe, aja na mega pakkutanata. Makko materi nasikole, narekko tapercayani gurutta, engka nasurangi, aja na mega pakkutana. Jamani bawang, de'na mungkin narakkaki gurutta untuk aga-aga masalae. Itu yang pertama, pangulutta Abu Bakar. Maga tosi pappojinna ro pale Umar. Wah, itu Umar lettoi. Ekstrim ladde tosi batena poji Nabitta. Batena ro poji Nabitta Umar, engka nangka wate Umar, mate Nabitta, aga muaseng lao passara gamme allomu sibawa watakkalemu. Majallo-jallo naccanneri kote. Yang lain semuanya sudah berkumpul di rumahnya Nabi, menangis terharu. Engka tosi alena lele maccenne rampu bangkunna elo maneng tappa iyallona tauwe yang mengatakan meninggal Rasulullah. Tiba-tiba datanglah seorang yang sangat bijaksana pada waktu itu, yang bernama Abu Bakar. Dia bacakan surah, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul." Nabaca nero, nappai tunru Abu Bakar, Umar bin Khattab. Nainappa makkeda Abu Bakar, "Man kana ya'budullah, man kana ya'budu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata." Nigi-nigi naseng Nabi Muhammad mi nasompa, majeppu marope, mateni Nabi Muhammad. Wa man kana ya'budullah, nigi-nigi tosi Puang Allah Ta'ala nasompa, fa innallaha hayyun la yamut. Allah itu maha hidup dan tidak akan pernah mati. Barulah tertunduk pangulutta Umar bin Khattab. Bahkan, wettunna mancaji khalifah ni pangulutta Umar bin Khattab, hidupnya itu susah sekali. Nah, maka susahna, bayangkan, untuk makan setiap hari, panre wija-wijanna, panre benena, lelemi tu kasi kakinreng-kinreng. Maccanne minreng, maccanne inrenna. Sampai-sampai berita ini terdengar oleh sahabat-sahabat, dan sahabat-sahabat melakukan pertemuan tertutup. Makkeda wengka je karewa makku, maje nengka makkuro kasi halipata. Namasiriki si, namasi saddi nyawe mangkeri. Magi nengka presidetta halipata, lelemi kakinreng-kinreng, napa pale manre? Maga tu narekko penre-penre gajinna. Makkeda makanja sausulang itu, tapi niga namaterru palettukengngi, tawaga je tu, nacacca ladda nu make tu. Makkeda fakkai, waseng ka anakna pura ipiwene ko Nabitta yasa Hafsah. Olini tu Hafsah, Hafsah pasa palettui. Yolini Hafsah, Hafsah palettui cedde abbatai. Melo game penre-penre gajinna cedde, barakko mengaja nu lele kakinreng-kinreng, na makanja-kanja balancamu tu. Iyaro Hafsah lisunna mo matteru lo bici abbana Umar pada waktu itu. Makkeda, "Abba, makanja jero kapang narekko penre-penre honorta, ipenre-penre gajitta sebagai khalifah." Aga naseng Umar, langsung macella rupanna, makabummu tappana, marah pada waktu itu. Aga muaseng Hafsah, nigi sito pagguru-guru ko? Makkeda, "De ja, Bah, iya tomi aje." Makkeda, "Eh, engka pagguru-guru ko, nawisseng mai tu tau makke tu pau itu, mitau mi tu lo siolo iya, naiko napagguru-guru." Eh, Hafsah, utaneki jolo. Niga memang je pura lakkemu? Nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda iyaro Nabitta, wettummu napubene siallampa pakeanne lakko. Nakkeda silampa bane langa Nabitta. Nakkeda kenroko matinro sibawa Nabitta. Okko bai yase'na salimu e silampae. Iye ko wettu pelle pada magokkue yappei. Ilebba nappa yappe matinro. Iye tosi wettu cakkei sipolo yappe, sipolo yakkaleppu. Makkedana Abu Bakar, iyanatu naseng gurukku. hidupku, saya tidak mau hidup saya lebih enak daripada guru saya. Itulah guru saya, itulah teladan saya. Asal kalau tidak suka dengan apa yang cara saya hidup, maka silakan tinggalkan rumah ini. Batena poji Nabitta, bakka mate Pangulutta Umar, aga napammanarang, de gaga laisseng adina inrang. Idi di tomatoatta ko mate napammanarangi galu, napammanarangi bola, napammanarangi dui. Tapi Abu Bakar, seorang khalifah yang kalau istilah sekarang presidenni, aga napake napammanarangi anakna, de gaga laisseng adina inrang. Anaknya yang bernama Abdullah tak mampu membayar utang ayahnya, maka pada waktu itu dijuallah rumahnya Umar bin Khattab. Sampai detik ini rumah itu dikenal dengan Darul Qada. Aga yaseng Darul Qada? Bola pakkamaja inreng. Bayangkan. Presiden mate sorosang inreng, bahkan nabalu maneng bolana untuk makkamaja inreng. Itulah Pangulutta Umar. Aga sennero? Iyanaro yaseng totalitas, betul-betul total dalam mencintai. Iya ko nangnge Abu Bakar, loyalitasnya sangat tinggi, etosi Pangulutta Umar, loyalitasna. Maga tosi pale Pangulutta, nigaro? Usman. Oh, etosi Pangulutta Usman, lete carana. Salah satu sahabat Rasulullah yang paling kaya itu adalah Pangulutta Usman. Waramparanna tosi napake berjuang, menunjukkan cintanya kepada Rasulullah. Ye ko engka gaga masussa naparelluang dui, ya parelluang maka waramparang, maka degaga coriolo Pangulutta Usman luppa. Engka nengka wettu serrang lampei pada mape, metti manengi bunge ri Madinah, kecuali engka siddi bung masolo mopi wena, tapi sayang seribu sayang ero bunge, bunnami Yahudi. Ero wettunna ro Yahudi ero diwattona jana kedona, apa itu Yahudi tuli maja metto kedona itu. Lettu mako ke nappitasi ja kedona, dia serang lagi Palestina. Iyaro Yahudi ero, iya ko padanna Yahudi melo mala wae, gratis, ambil sepuasnya. Tapi narekko selleng elo mala wae, napersuli, bahkan nabalu, bahkan napabbelli soli. Iyaro wettuero makkeda Nabitta, siapa yang mampu memerdekakan sumur itu untuk dimiliki sepenuhnya oleh umat Islam, maka saya bersaksi suruga matu tawana ri surimonrinna Puang Allah Ta'ala tanpa menunggu lagi waktu yang cukup lama. Tiba-tiba makkedai Pangulutta Usman, "Ya Rasulullah, saya siap, berapapun harganya." Iyaro wettuero Yahudi ero melo to geretta-gerettai kapang sellengngi. Nasari kapang wettuero ko sellengngi tauwe mammessa tau kasiasi koro de. Tiba-tiba loi na Pangulutta Umar. "Eh Yahudi, siaga memang je melo balukeng itu bummu tu, pakkasiasi ladde meni sedding." Makkeda Yahudi e, "Iyapa umelo balui, narekko malengnga ulaweng 20 dirham emas, 20.000 dirham emas." Yekko yangka-angka ero wettue dikalkulasi dalam bentuk rupiah, kurang lebih 5 miliar ellanna ero bungngero. Iyatu idi narekko to mabbor mau ke siaga, kurang lebih 8 juta bor celup itu. De'na gaga isseng, langsung ni menre we bolata. Tapi Pangulutta Umar, dia beranggapan, iyaro duiku 5 miliar, iyaro waramparakku 20.000 dirham emas, itu tidak ada apa-apanya dibanding kenikmatan di surga nanti. Manessa naje jaminan Nabitta. Ternyata pada waktu tadi rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, onro riona nange Yahudie, amo dare-dare'na koro maccenne, na bere ala manenni naseng, masoli ladde itu naseng pangellimu takkaboro manang ero. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah cintanya Pangulutta Usman. Dia rela mengorbankan harta bendanya, tidak pernah hitung-hitungan kepada Rasulullah untuk menunjukkan kecintaannya kepada agama Allah. Kemudian yang keempat, niga tosi? Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Etosi Pangulutta Ali bin Abi Thalib, we, keberanianna tosi napake mappoji ko Nabitta. Wettunna elo jokka Nabitta sibawa Abu Bakar, maka Nabitta, "Wahai Ali, ettamako selleka matinro ri kamarakku, ri onrong tinrokku." Iyaro wettue Ali sudah tahu, engka manenni algojona kapere keppungi Nabitta. Dan tidak ada jalan kecuali terjadi pembunuhan malam ini. Iyaro wettue napahang ladde sali. Makkeda iya nuselle Nabitta tama ri konro tinronna, manessa nyawa taruhannya. Tapi namanya Ali yang cinta kepada Rasulullah, cinta kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa banyak tanya, apa dia ucapkan? "Siap, wahai Rasulullah, saya bersedia dengan segala risiko dan konsekuensinya." Itulah Pangulutta Ali. Dan ini juga sebenarnya yang harus dimiliki oleh seorang pelajar-pelajar kita. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, de' tona malampe karena ada acara juga di Kementerian Agama setelah ini. Sitongenna ro, beda cedde i Pak Nasir talipongi sibawa tamane rondangengnge. Tapi era ko purana makkeda insya Allah, duang rupa mitu pabatali, nomoro seddi malasa kagga, yang kedua pettu jambatangnge melo ola. Tapi de' topi gaga dua ero sarae, maka purani makkeda ka insya Allah, pasituju meni bawang, insya Allah. Tuju manamoro matu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ae magatosi pale bateta mappoji Nabitta. Sebagai siswa, santri dan santriwati sesuai tema. Inaro bawaro. Untuk mappoji ri Nabitta, mammadai ladde'ni narekko sipa'na alla'na salompe'na Nabitta riala. Aga sipa'na Nabitta? Seandainya kenange pabbarasanji, pasti engkalinga seddi untai angkata. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawaddu. Engka itu Nabitta maraja tanre siri nennia mappakatuna ale. Aga bukti Nabitta matanre siri mappakatuna ale? Alena mato jai-jai sandala'na, alena mato teppa-teppangi pakeanna, alena mato perrai dadi'na bembala'na, napatabbawa matei to matena, nasiarai matei to malasana, enrengnge newa matei situdangeng sininna pakkere'na kenne amalareng. Itulah akhlak Rasulullah. Yang pertama, tanre siri. Oh, no tanre siri Nabitta, seddi wettu jokka Nabitta. Wettunna jokka Nabitta maladda ninge. Tappo niri angi jubana Nabitta, tarakka jubana Nabitta. Kelihatan betis Rasulullah yang sangat putih dan mulus itu. Tiba-tiba wettunna pita biti Nabitta, natakkongko orane lalo, mitai bitina Nabitta, macella rupanna Nabitta, mawia nabettu siri magai. Tarakkai pitai bitina, tapi ero engka orane mitai. Bayangkan Rasulullah, biti orane, orane mo mitai, maladda sirina Nabitta, masiri ladda Nabitta kasi, magai pitai bitina orane mitai. Magatosi di umma'na Muhammad makkuke sesa, insya Allah de toga kue anak sanawiyae, magai sesa ro fenomena. Purani dio araweng, napakeni sulara puntunna, tania ba bitina pita, baka yase'na uttuna pita, napamerru motoro Nmax-na, nappa lo maccenne mammotoro-motoro okko Baranti dan sekitarna, iyaro wettunna lalo, tania ba makkunrai mitai, amo orane engka to mitai, tapi magai umma'na Muhammad, pita bitina, tania orane ba mitai, tania makkunrai ba mitai, tapi orane mitai, tapi magai, de'na masiri kelihatan auratnya. Maka sebagai hikmah, salah satu hikmah hari ini yaitu tanre siri'na Nabitta melo yala. Apalagi ogi kidi itu ko narekko to mabbicara siri yala mate. Namun kato je tau de nisseng masiri e, passiri-sirisammi. Kega yaseng passiri-sirisang, yolli manre, depa namesso tappa nakkatenni wettanna. Iye messoka, padahal depa nengka nanre. Natajeng alena yolli wekke dua wekke tellu, de apa nagaga pangolli makkoli, nasessani alena. Yapo yako nolli pasaja kate wanre pasaja toi. Janna je mabbelli je. Kemudian, iyaro Nabitta onro tanre sirina. Apa itu kasi Nabitta? Selama hidupnya sampai mati, tidak pernah merasakan nikmatnya perut kenyang. Itu Nabitta de nengka namesso tu. Rasulullah makan sampai sebelum kenyang, napappisoi Nabitta. Bahkan kenapa Rasulullah seperti itu? Karena kehidupan dan takdir menghendaki Rasulullah seperti itu. Magi Nabitta, nappa kasi 2 mpuleng itampungna Nabitta, maka ambo'na Abdullah, de'na mettaro kasi dilahirkan Rasulullah, langsung diasuh oleh Halimatus Sa'diyah. 2 tahun dalam penjagaannya Halimatus Sa'diyah, sempat ingin dikembalikan, namun tidak jadi. Kurang lebih 6 taung sibawa Halimatus Sa'diyah, beberapa bulan terakhir, nabawani lokko indo'na. Persis 6 uleng lebbi umur Nabitta, mate te kasi indo'na. De'na metta, yala si pamurena ritella, nenena ritella Abdul Muttalib. Kurang lebbi 2 taung sibawa Abdul Muttalib, 8 taung umur Nabitta, Mate nenena Abdul Muttalib. Dena metta, yala sikku kasi amurena Abu Talib. Ero wettunna Nabitta sibawa amurena Abu Talib. Abu Talib pun hidupnya pas-pasan. Bahkan anakna Abu Talib liwe ganna. Ye ko meloni panre anakna Abu Talib, de namoje kasi nakkamparu, de namo nallaga-lagai. Sisitte-sitte yanre ko yolona bakie. Tapi Nabitta wettunna nitamana sappisanna termasuk Ali pada waktu itu, de nalo Nabitta mallaga-laga koro sisitte-sitte sibawa sappisanna. Napada Nabitta makkeda kasi tau manumpang ma. Musti puas jolo punna bola nappa weddinga manre. Aga napigau Nabitta? Setiap waktu makan, turengke Nabitta massala ko sudukna bola. Iyapa nagabung matu Nabitta, narekko nitamanani anakna Abdul Muttalib, nitamanani sappisanna messo, iya ko engka nasesa, nappai manre Nabitta, narekko gigana sesa, naperrangi Nabitta de nanre. Itulah Rasulullah. Bahkan onro tanre siri'na Nabitta, amo benena Abdul Muttalib masiri tokko Nabitta, makkeda, "We, tanre siri paji anu remo Abu Talib e." E magai, makkeda Abu Talib ko makke itu pale apa aja namurennang anu reku lo mallaga-laga lo sista-sista padanna sappisanna. E passala bammani kasi anre, pakko de tu mupassangi de nanre. Magai, matanre siri, nacacca mallaga-lagai. Jadi melo kami tamana matu tanre siri'na koe. Ya, engka tu aga-aga taggattung. Ko Nabitta melo tacontoh, iyepa nawedding yala ero narekko yalengngi ko gurutta. Nah, sitongenna tu aga-aga taggattung e makko ero, sitongenna je tu. Apa engka to je tu tau, de nalo mammaulu, lo mammaulu, maulu. Kegasa lo mammaulu, maulu. Kegasa mammaulu, eseng mammaulu, tolo tu dah makko maringkalinga carama, maringkalinga informasi yang terbaik. Pura mati ero, engka pale tawata to lisu na apa, engka to to mammaulu-maulu, biasa mammaulu-maulu. Alena lo malli tello, alena rangi, alena lo mala bura, alena hiasi, alena pole tabba burae, lettu sekko alena si dekorasi sibawa madeceng, sisenna depa napaja paccarame, alena mattalu lutturi, alena mattaru lagai. Ero yaseng mammaulu-maulu. Tennako mupi bolata talagai, degaga saingatta. Isse tongenna tu make patojo e untuk tau poleta. Kega asa tau pole tamu-tamutta, bangsa alena pakkanda yang diwakili pakkasuba, paccama, pakkomite, termasuk iya tau pole ka asenna. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lanjut. Jadi Nabitta matanre siri. Agapi nang sipa Nabitta, ero Nabitta pale matanre kasih sayangna padanna ripancaji. Jangankan sesama manusia, okko lagi coki Nabitta maladde matanre paresse babuana. Engka nengka wettu Nabitta melo mabbere jama, eloni male jubana, tiba-tiba ero limanna jubana Nabitta nonroi matinro cokina Nabitta. Ani gasenna cokina Nabitta? Moisa. Itu di dalam hadis itu Moiza, asenna cokina Nabitta. Iyaro Moiza mamalada tinrona. Nasaba Nabitta de namelo ganggui tinrona cokie, nale Nabitta piso, naretta iyaro limanna bajajunna, gangkanna Nabitta loi masigi'e dalam keadaan maponco suali jubana, limanna jubana. Kenapa? Cokinna elo napatuju, de namelo ganggu tinrona cokinna. Itulah kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya pernah Rasulullah berkata, makkadangka tu tau matu tama neraka gara-gara coki, mage nurung cokina de napanre, gangkanna mate kelaparan ina puccoki. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kasih sayangnya Rasulullah bagaimana? Juga ditunjukkan. Engka nengka wettu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdesak, elo melo perlindungan ri siddia tanah yang bernama tanah Taif, tanah kelahiran ibundanya Rasulullah, Siti Aminah. Beranggapan Nabitta makkeda, "Ko loka koe keluargana indokku e, de nagaga to kecaka-caka. De nagaga to musurika, pasti dilindungi." Tapi apa yang terjadi? Depa nalettu ko pintu gerbanna tana Taif, yassirempa-rempeki Nabitta, maddara-dara le Nabitta. Turun malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, iya nengka memang sitetti daramu mitti ri tanae, saya bersumpah akan memusnahkan seluruh yang berada di negeri Taif." Iyaro Nabitta makkeda, "Aja'na ya Jibril." Iyaro wettu ero maddara colo ale Nabitta. Iyana melo si mitti darana Nabitta nasappurusi. Iyana melo si mitti darana Nabitta nasappuru. Magai napa Nabitta, iyana mitti pasti di Jibril musnahkan orang-orang Taif dan semua yang ada di dalamnya. Iyaro tanrena kasih sayang Nabitta. Magapi Nabitta berkasih sayang? Oh, mega ladde bate Nabitta berkasih sayang. Kemudian, kadang kawattu Nabitta bunga lettu'na ri kota Mekah. Bayangkan, bunga lettu Nabitta ri kota Mekah, engka koro pengemis buta, sudah tua renta, degaga jama-jamanna sangadinna gora. Eh, engka tu tau yaseng Muhammad, pendatang ri kampongnge, tau jai tu pabbelleang. Ampe tu nasalai Mekah, Pak, dega to poji-poji ko tu, lao massala pe. Jadi aja lalo ko naka maddeppe, apalagi muangkaling adanna. Uppanna muangkaling adanna, mancaji ko tau ja, masola tokko pada alena. Apa yang terjadi? Rasulullah nangkalingai cerita ja ko yolona, tapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam de'na macai. Justru tersenyum Rasulullah. Mappari-pari Nabitta lao bolana. Wah, istriku saya, istriku Umairah. Abbuareng agaga ya, de'pa nengka mabbuareng sebelumna. Dibikinkanlah makanan enak. Nawicara antan Nabitta. Matteru lokro bendenna pasa Madinah. Naruntu'na mo pengemise, dibuka, langsung dihaluskan makanan di tangannya Rasulullah. Halusu, matteru natimpu ko Nabitta. Wettunna itimpu, pura itimpu, masso icapu-capu ko Nabitta. Sabbaraki, wa, sabbaraki, sabbaraki. Makkomi masonrongenna lino. Matterima kasih tomatoe. We, nak, eganna to lalo koe. Ratusan orang melewati saya. Alamo deceng engka siddi tunjuk Puangnge. Pada tu atimu, pada sipa'mu. Terima kasih banyak, nak. Sebagai ucapan terima kasihku, upasaki. Engka tu ko yaseng Muhammad tau jai tu, uppanna-uppanna mangkaling adanna, mancaji tokko masolang, mancaji ko toja. Tapi Nabitta hanya tersenyum dan dia melakukannya itu tak bosan-bosan. Iya mana napaja Nabitta malolisi lo timpui, mate tongeng mi Nabitta. Purai lemma Nabitta, datanglah Abu Bakar kepada anaknya Aisyah. Jadi itu Abu Bakar, sahabatna Nabitta, matuanna to. Apa iya tu Aisyah, anakna Abu Bakar. Makkedai Abu Bakar, "Ya anakku Aisyah, elo kattanaiki, nak. Engka mopa garo aga-aga pura napigau Nabitta, de nengka upigau iya." Makkeda Nabitta Aisyah, "Samanna ya ambo pura manenni tapugau aga-aga pura napigau Nabitta, sangadinna engka siddi rahasia Nabitta, de gaga missengngi sangadikku." Makkeda, "Aga ro podang, anak?" Nakkeda, "Assosso tu engka ko tu pengemis tu lo itimpu ko Nabitta he." Makkeda Abu Bakar, "Ya anakku Aisyah, abbuareng tokka pada toa pura mabbuarengngi Nabitta, elo tokka lo panre ro tauwe." Lettu Abu Bakar, matteru natimpa rantanna, nale anre-anre, matteru timpu nange lapong tomatoa, matteru itampa limanna, "Niga iko?" Makkeda, "Iya moji turo panreki dari kemari. Aja mabbelle, aja mita ka tau buta melo ko pakatulu-tuluka. Manessa tania iko." Makkeda, "Magi missengngi?" Iyaro tau yang timpuka sebelum-sebelumnya, tau kanja, nissa degaga isikku ngenge mani bawang, wai sibukuku sipotoni. We, napahalusi jolo, napaka natimpura, pura natimpu, nacapu-capuka, napasabbaraka, napakkurusumaka. Iya ko matteru bamo timpu malotto-lottoi. Manessa tania iko. Makkedai memang tania iya. Tapi terima kasih banyak, ambo, alamo deceng engka melo male sare tungkeka bangsa naku. Sebagai ucapan terima kasihku, engka tu tokko pendatang, Muhammad asenna, aja lalo mangkalinga adanna. Tau jai tu, nasalai Mekah, de appoji-poji ko tu, lo sikko lo apa sala-sala. Aja mangkalinga adanna, uppanna-uppanna mangkalinga adanna, mancaji tau ja tokko. Berlinanglah air matanya Abu Bakar, terisi terri-terrinna, jenggotnya basah, jubahnya basah, napakkoi mata. We, Nabitta kanja, na kanjae kanja, na kanjae. Assosso aja, tapi de nengka nawale pappejana te nasaba ja, justru nawale pappejana te nasaba deceng. Makkeda Abu Bakar, memang tania memang iya. Sahabatna ma iyaro te timpuki dari kemarin-kemarin. Makkutani nangnge tomatoe, lao kegani kasi ero sahabatta? Nakkeda leleni ri pammasena Puang Allah Taala, purani lenneng ma onnangnge. Makkeda, "Eh, magi kasi nengka makkoro? Tau kanja pole, niga memang ero sahabatmu ro?" Nakkeda, "Iyanatu sahabatku ro, iyanaro riyaseng Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pena tattambe tarinna pengemis butae, inna jatongana, masola tonga, tau kanja pole tu riwaja, assosso de nengka nawale pappejaku. Justru de pena male padecengi ma. Apa yang terjadi? Dengan perasaan kesadaran yang penuh, napuadai makkeda, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamai selleng, tetapi de nengka naiyaera, de nengka naipassoko Nabitta. Kenapa? Rasulullah itu memperlakukan orang dengan cinta dan kasih sayang. Kemudian Rasulullah itu memiliki keteladanan. Itu Nabitta macca mabbere contoh, alena to mancaji contoh. Itu Nabitta macca mabbere contoh, alena to mancaji contoh. Yapi sesa makkukue, maccami mabbere contoh ye makanja e, pakkue na madecengnge, tapi de nancaji contoh. Anontoni berita makkukue. Tabukka TV One, tabukka Kompas TV, tabukka Metro TV. Siang malam perdebatan menunjukkan saya yang terbaik. Eganna minasa madecenna, tapi sudah puluhan tahun terjadi pemandangan seperti itu. Bahkan sempat makkadaka, seandainya je nonroi maneng ada-adanna tau mappangewangnge, suruga mini yase'na Indonesia. Tapi apa yang terjadi? Terus makko mikir, kenapa? Memang mudah memberi contoh, tapi menjadi contoh itu adalah sesuatu yang sangat sulit. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya akhiri, saya ingin sampaikan bahwa itu Nabitta ini perlu menjadi motivasi dan semua pakar berguru. Apakah ini kebetulan atau tidak, bahwa itu Nabitta di umur 21 tahun, mappammulani tu dangkang Nabitta, mappammulani majjama. Apa magai? Ternyata setelah dicocokkan, di umur 21 tahun ini, biasana ko idi ini orang secara umum, makka-KKN itu, meloni massusun skripsi, bahkan mungkin kalau cepat caranya, matinulu makkuliah, wedding jaji lebih cepat daripada itu. Apa yang ingin disampaikan di sini? Makkeda, iyatu Nabitta umur 21 tahun mappammulani majjama. Umur 25 tahun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah sukses. Apa artinya itu? Setelah Nabi mungkin berkuliah, seandainya berkuliah di situ, Nabitta sudah mendapatkan pekerjaan dan kehidupan yang layak. Apa yang disampaikan? Bahwa ini bantahan bahwa Rasulullah itu sebenarnya bukan orang miskin. Iyatu Nabitta sogi jolo nappa mancaji pajaba. Tangkalingai. Sogi memanni Nabitta nappa mabbene. Onro sogina Nabitta nappa mabbene, siaga mahar Nabitta? Iyatu ko idi seperangkat alat sholat dibayar tunai. Siaga mahar Nabitta? 20 unta. Unta commo. Siaga hargana untae? Yekko 100 juta hargana unta terbaik e, berarti maharna Nabitta 2 miliar. Puraki mangkalinga tau maharna 2 miliar? Jarang. Taciddi-ciddi kongka. Nabitta sogi memanni di umur 25 tahun. Iya mana nappeddi-peddi Nabitta, iya mana nakasiasi Nabitta, macipi pakkaleononna, mancaji pajaba mani Nabitta, mancaji Amirul Mukminin mani Nabitta, mancaji nabi mi Nabitta. Magai, de nacapu waramparanna, tetapi napake maddakwah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa artinya ini? Menjadi pesan moral bagi anak-anakku sekalian. Insya Allah saya mendoakan anak-anakku semua yang ada di sini, semuanya akan menjadi orang sukses dengan caranya masing-masing, dengan keahlian dan kemampuan masing-masing. Dan saya pesankan, mudah-mudahan kesuksesan yang kita dapatkan itu dalam ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tajjama masalah. Udah dicontoh Rasulullah, kita berusaha contoh Rasulullah. Makkeda, uterangi target, umur 25 tahun, minimal saya harus memiliki pekerjaan. Jadi kesimpulannya apa? Yaitu Nabitta sogi memanni nappa mancaji nabi. Nah, itu si makkukue, pura mani mancaji pajaba, nappa tertambah kekayaanna. Saya kira itu saja yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada kekurangan dari diri pribadi yang berbicara, kalau ada kelebihan, tentunya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita akhiri, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.